Hello, nyob zoo ib tsoom phooj ywg, nej nrog kuv mus peb mus ntais pob kws nplaum na. Hnub no ces kuv yuav mus ntais pob kws nplaum yom, nrog kuv mus peb mus seb pob kws nplaum tau siav. Hello, nyob zoo os. Nej nrog kuv mus na. Ib xyoos ntuj zeeg tav no lawm ces peb mus seb puas tau pob kws nplaum puas tau siav na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv tej tog vaj tog tsev zoo li no xwb na. Tej no ces yog kuv cog qhiav yom. Zaub npuas thiab qhiav sib xyaw li na tsoom phooj ywg. Fab kawg kiag thiab. Zaub npuas los zaub npuas, nroj los nroj li. Ob, tsis muaj txiv noj li os. Sim saib puas tshuav lawm. Tshuav ob lub liab liab me me no na. Ob, cov no ntxim qab kawg thiab cov phooj ywg. Hnub no ces peb hnub no tag na. Kuv cov txiv ces tag lawm. Kuv tus thaub wb mus ntais pob kws nplaum. Kuv tej zaub npuas los yeej ntau kawg li thiab na, cov me phooj ywg. Tej no zaub npuas nkaus xwb os. Nej paub tias kuv lub neej khwv khwv ces ua li no xwb na. Tag nrho tej no rau puag nram tsev los hav txiv nkaus xwb ces muab ua zaub npuas xwb ces khwv tshaj plaws li. Saum no ces yog cov laum Faj Xeeb na, cov phooj ywg, ob peb hnub es kuv cov laum Faj Xeeb txi txi zoo noj ces kuv mam hu nej tuaj nrog kuv noj na. Tsob tsis, ntshe los los nag tuag kag. Zaub npuas nkaus nkaus xwb na. Zaub npuas hmab qos liab. Yuav tshuaj tuaj tsuag rau, twb yuav tsuag tshuaj, tawg paj dhau tas ces tsuag kag. Ces tsuag kag. Twb tsis muaj paj los. Thaum no mus rau puag tim kuv cov nplej na, saib kuv cov nplej zoo cas. Kuv cov viv ncaus, tas zog koj tias kuv mus teb ces kom kuv thaij thaij kuv cov teb rau koj saib no no. Hnub no kuv tuaj mus ntais pob kws nplaum na, ces kuv thaij rau koj saib os. Kuv thaij kuv tej kev mus ua teb rau nej nrog kuv saib na, coj coj kuv thiab. Cov nplej ces dej muab kuav tag, ces zoo li no xwb. Tshuav qhov kag, tej zaum tsis los noj tab sis tsis tau noj tab tej zaum tshuav noob thiab na. Yog tias cov tsis kuav kuav no mas kuj zoo thiab. Tej no los kuv yeej cog zaub npuas tag nrho li na tsoom phooj ywg. Nplej fab kawg kiag. Nplej fab tshaj plaws lawm tsoom phooj ywg. Tsis tau khoom tuaj dob nplej li na. Nej twg nyob ze tuaj pab kuv dob nplej thiab os. Kuv khwv tshaj plaws li ces kuv tej teb tsis paub tag li, ces kuv tsis tau tuaj dob nplej li na. Dej muab nplej lawb tag ces tshuav qhov tsob qhov tsob xwb. Twb tsis koom tuaj dob li thiab os, sis mas yus ua tau rau hauv ces yuav tau muab nws dob tsam nplej tu siab yom. Fab kawg kiag. Nplej mas fab tiag tiag. Cov phooj ywg, kuv cov me phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv nej nyob rau teb chaws Amelikas yog nej tias peb cov thawv rau dej haus zoo cas no na, kuv hnub no kuv thaij kuv cov pob kws nplaum no na, tshuab tshuab cua ces qaug tag li. Tab sis nws siav siav thiab sub, kuv sim mam li mus saib saib puas tau siav na. Ub, pob loj tshaj plaws li lauj. Koj tos lub ntxhuav ces noj tsis laib li os, siav kawg li os. Ub, pob loj tiag tiag. Peb cov peb lub thawv dej ces zoo li no, kuv cov me viv ncaus thiab kuv tsoom niam tsoom txiv Thiab kuv tej me phooj ywg, nej hais tias peb lub thawv dej es nyob teb chaws Nyab Laj no peb ua li cas yog rau dej haus yog cas no na? Peb lub thawv dej no ces peb xais li no, Nyab Laj ces hu ua lub npem no. Ces peb xais no no ces peb npoos puag nram hav nrad los, puag nram hav nrad lauj. Tab sis mas pob kws loj loj los yuav tsis pom los puag nram hav puag nrad los. Ces peb ua kav nyiam rau nrad los ces Maiv mam li nqus los rau no na. Maiv muab rub los rau hauv no ces mam li ua kav nyiam tso mus rau peb tej zej zos. Ces peb lub zos nyob nram no na. Peb lub zos nyob nram no ces dej ntws no mus rau nram peb zos ces peb tau dej haus xwb os cov phooj ywg. Li ntawd, lub ntxa hauv no ces yog kuv niam pog lub na. Kuv niam pog nyuam qhuav tso peb tseg tau peb lub hlis txwm nkaus rau tshuav plaub hnub thiab ces li los peb lub hlis os cov phooj ywg. Nej los saib kuv ntais pob kws nplaum na. Kuv ntais pob kws os. Saib tau siav. Siav kawg cov phooj ywg. Tsis kawg li na. Nej cov nyob ze no ces tuaj nrog peb noj pob kws nplaum, pob kws nplaum siav kawg li na. Tuaj nrog peb noj. Siav tshaj plaws li na. Tej pob mas loj tiag tiag. Cov phooj ywg, pob kws no mas loj tiag tiag li na. Pob kws mas pob loj dhau kawm puv os. Loj ntau tiag tiag lauj cov phooj ywg, los ze ze cov no. Tej no mas loj tshaj plaws cov phooj ywg. Cov viv ncaus leej twg nyob ze tuaj nrog kuv noj. Hmo no kuv ntais pob kws nplaum lawm na. Tuaj nrog kuv noj na. Leej twg nyob ze tuaj ntau kawg kiag li. Ua yog, pob loj dhau kawm tsa tag hlo li os. Tam no ces ntais tau pob kws ces yuav txiav cov no mus kub nyuj na cov phooj ywg. Lub teb chaws no ces txom txom nyem zaub nyuj ces koj ntais pob kws hau noj lawm koj yuav tau txiav cov no mus kub nyuj na. Cov phooj ywg, tsam no ces kuv ntais ntau pob kws thiab kuv txiav tau zaub nyuj ces kuv mus tsev na. Txiav tau ib kawm zaub nyuj no thiab ib kawm pob kws. Peb cov phooj ywg, peb tej lub teb chaws Hmoob Nyab Laj no ces mus liaj mus teb ces yeej zoo no na, ib kawm pob kws thiab tseem de ib co zaub nplooj taub rau saum lub kawm no thiab, de ib co zaub mus noj thiab li na. Nej cia cov kuv mus txog kuv mus hau pob kws siav no kuv mam li thaij dua rau nej saib yom. Es kuv niam, koj nyob peb mus hau pob kws siav peb mam nqa tuaj rau koj na. Hnub no ces yog hnub 20 lub 5 hlis ntuj xyoo 2022 na. Es pob kws nplaum siav lawm cov phooj ywg, es tsis yog tsaib no ho yog xyoo no tiag tiag na. Kuv cov me viv ncaus thiab kuv cov me phooj ywg leej twg nyob ze no los tuaj nrog peb noj na, kuv cog ntau tag kawg li os. Qhov no ntau lawm rau pem roob rau sab tod tib si na. Kuv cog ntau ntau, tej me nyuam coob coob peb tug ces kuv cog ntau ntau. Es cov me phooj ywg nej leej twg pom no los ho tuaj tsham kuv tuaj xyuas kuv na. Los ntuj los los nag lawm ces kuv thaij li, kuv mus txog tsev kuv hau pob kws siav kuv mam thaij rau nej saib na. Tam no ces kuv los txog tsev na, kuv coj los tev tau no yom. Tev tau li no ces cov hauv no ces cov loj loj, cov loj kob no ces hau rau peb na. Ob co no ces yuav nqa mus rau tus muam thiab tus tij laug lawv na. Ces kuv cov kwv tij los coob coob thiab kuv muaj nkauj muam na, cov me phooj ywg. Kuv tau los noj los kuv yeej tsis noj ib leeg os, kuv yuav coj mus faib rau kuv tej me nkauj muam thiab cov tij laug lawv sawv daws yom. Ces kuv hau ob peb lub rau kuv xwb, kuv ntais lawm ib kawm xwb ces kuv muab coj los tev tau npaum no xwb na. Kuv nqa ib qho, kuv yuav nqa hauv lub thoob me no rau kuv tus muam. Kuv yuav nqa cov nram no rau kuv tus tij laug uas tus hlob uas faib tsev lawm, ho cov no ces hau rau peb cov hauv tsev na. Cov phooj ywg, nej caum caum peb seb peb pob kws tshiab yuav qab zoo npaum li cas na. Ib ntsis kuv hau tau kuv mam rov qab thaij dua nej saib na. Nyob zoo kuv cov me phooj ywg, tsam no ces kuv hau tau pob kws siav lawm na. Es kuv cov me viv ncaus thiab tej me phooj ywg nej nyob ze es nej tuaj nrog kuv noj cov nyiam nyob deb deb. Es lub sij hawm no es cov ua ntxov ces tau noj lawm, cov ua lig tsis tau siv na, nyuam qhuav pib cog pob kws xwb. Kuv cov no ces kuv twb cog puag thaum lub 3 hlis ntuj hnub 20 lawm es zaum no ces twb tau peb lub hlis lawm na. Es kuv niam tuag tau tsawg lub hlis ces tau tsawg lub hlis os. Tu tu siab li ib tsoom me phooj ywg sawv daws, ua tau ib co los noj tsis muaj niam nrog yus noj tu tu siab. Es kuv khaws ib lub ua ntej qhov no yuav nqa mus rau kuv niam es peb mam li noj. Ntshai ntshai tsam tej niam tej txiv tsis tau noj yus thiaj ua ntxov ntxov los ua tau tsis muaj niam nrog yus noj tu tu siab li cov me phooj ywg. No dab tsi yus nco ntsoov yus niam los sawv tsis tau los nrog yus noj lawm na. Nej cov uas tseem muaj niam tseem muaj txiv nyob ces hlub hlub os. Thaum es zoo li no es koj ua tau ib co los noj los tsis nrog yus noj ces tu tu siab li. Es twb zoo zoo siab hais tias pob kws twb siav siav lawm thiaj li mus ntais los noj los ua tau ib co los tu siab tshaj plaws li na tsoom phooj ywg. Ua neej nyob cas tsis muaj niam tsis muaj txiv, tsis muaj viv tsis muaj ncaus, tsis muaj neej tsis muaj tsav, es ua tau ib co los noj los tu siab tshaj plaws li os ib tsoom me phooj ywg. Tau ib co los noj los twb noj tsis qab. Es nej cov uas muaj viv muaj ncaus thiab muaj niam muaj txiv, es nej tau ib co los noj ces nej kaj kaj siab. Zoo li kuv no ces ua tau ib co los noj los tu siab ib zaug, khwv tsis tau ib co los noj es tu siab ib zaug cov me phooj ywg. Ces tsam no yus tsis muaj niam tsis muaj txiv tsis tau kev coj los cev ib lub rau yus niam thiab yus txiv, es yuav tu siab ua luaj. Koj nqa ib co mus los sawv tsis tau los noj, tsis nqa los lub siab tsis kheev os ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Tu tu siab es los thaij thaij li no rau peb tsoom me phooj ywg sawv daws, nej leej twg pom kuv no los ho pab mus txhawb nqa kuv thiab na. Es lwm hnub kuv mus pab tiv tas rau kuv thiab mus đăng ký kuv tshooj YouTube, lwm hnub kuv tso dab tsi los nej thiaj li pom ib co me phooj ywg. Me tub ntsuag, koj noj dab tsi? Tus me ab no mas nws tsis muaj niam na. Nws niam tuag puag thaum nws me mos mos liab ces nws nrog nws yawg peb nyab hav npag. Noj pob kws puas yog? Kuv tus me tub ntxawg mas tshuab heev tiag tiag lawm. Ib tsoom me phooj ywg, tsis muaj niam tsis muaj txiv ces zoo li no na. Ub, qab kawg puas yog? Ntxim qab tshaj plaws li puas yog? Nws noj na. Nej saib nws tsis muaj niam los nws txawj txawj tshuab nws noj na. Zaum rooj, zaum pov paus lub rooj, tus me tub ntxawg zaum pov paus lub rooj na. Zaum li koj mam noj. Oo ua nws noj. Tshuab tshuab os, ua nram poob poog os, hnyav hnyav na. Ub, tub. Nta aub tsam aub noj na. Oo npam cov aub coob coob li na. Tuav lub ntawd xwb tsam tub. Nws haj tseem mus tshuab cov phiab thiab tiag. Mas koj xwb nej noj pob kws los noj mas. Li ntawd ib tsoom me phooj ywg sawv daws peb los sib ntsib li no na, tu tu siab quaj quaj los nej thov zam lub txim pub kuv. Peb los sib ntsib li no, lwm hnub kuv rov qab mus ntais dua kuv mam thaij nej saib thiab, nej leej twg ho nyob ze no los ho tuaj nrog peb noj na, tuaj nrog peb noj. Es nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus, kuv ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom me phooj ywg sawv daws uas nej tseem qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis los koom kuv thiab, thov kom nej noj qab nyob zoo tsis txhob muaj mob muaj nkeeg na.